Bakubiri ta mu Kongo, kokoriko. Eh, bakubiri ta. Eh, kubakwata mu Kongo, kokoriko. Eh, bakubiri ta. Eh, kubakwata mu Kongo, kokoriko. Telamane batata na bamama. Bwabu, tuyeni zu ku mfumu Malanda. Matondo. Balongo, tukwamane. Ngeta. Tukwamane. Ngeta. Babakeno mboka mu sakala diaka. Ingeta, ingeta, matondo mamingi. Yena Malanda Mandebeka, mwe Kwimba, mwana Ndamba, ntekolo Kawunga, ntekolo Mbembe, mu kumi dia mina. Yenge kieno diaka batata. Ni mbote mbote zeno batata. Ni kwambila kwambila dieno. Nga tufiawukidi bwa bwingi. Nsayi yayingi bu tutambuli mbila na bu tubelene. Nsamu miamingi mi tubwabana na mio, mi tubakidiki, na mi tubele na mio. Mizi bwabana ha kati dia yeto, mia mfwilu, nzingulu za mvwanza mipata ka nsuka mia mio kinsuni na kimpeve, nento mu lutonda, mu lumbu, peleko wunu kia mpila yawu yi, lusisiri bifulu bieno, luhondele nzila zakaka ntinu, lutama kuzi yizi, ni matondo. Tata Mpungu afutu kulusakumuna babwingi. Ingeta, konso muntu na tiandi dimbu vava nza. Konso muntu na wandi nkayulu vava nza. Ka muna muntu muntu bindamane kabakula bidimbu biandi, kabakula mikayulu miandi, kabakula salu tiandi kayizila ntoto nsi. Kata yiza turisa bantu ha ntoto nsi ko. Ka lubanza kansi bawu kwa meno kani. Nge mpe mu bobu wena, salu tiaku ta sala, nkanu aku ta kukisa. Bantu beka basenti makanda, basenti bala. Nguba katekaka. Mu nguba zozi katekaka, yirikiri misamu mia kanda, turisi bala, bizi ba mpe ba mfumu zazi nene mu nza yayi. Yo tuta si nkari ya buzoba kwa kataka, kayirikiri misamu mia minene. Sumbiri lupangu tungiri mpe na nzo. Ka bantu beko bata nkari za zinene, peleko bena sala za zinene, balembane mu sa turisa hana, a katuriri yandi. Bungu wabakula dimbu tiandi na mukayulu andi, ni kasimbirila hana. Wamona ti nkari ya me mvukula mino mu nkari yena. Ni kasa timinu, ni kahana ntim'andi wawansoni muna nkari muna. A meno ndieko mu bwana bantu mu diaka mvutu. Mu sake bu, nsiri timinu keni ntima, mu bwanaka bantu mu diaka mvutu. Mvutu ya yandi mpe ni wa kwizi ya bakila. Kela kwa mitieno, kela kwa mitieno ni nti? Bakaka yi batêla kati labila mu nkari. Kani, bwivi bwa bubi. Ka bu têle we bu, bakila mu nkari. Mu ngangu to na mayela mandi. Nge mayela maku bindamane musamu nkari, kaka laba ko. Laba dimbu ta tibitela. Tio ti tisumbiri nge nkama. Zolo mpa baka ndandu. Teta tio, nga tio baka kani 150. 50 mana ni mana woka kwe, yirikiri misamu miakaka, nkama yo vutulu kwe sumba biaka. Bungu nga le sumba tia nkama, bungu nge nsayi mpasi, luzolo lwa bantu lwa naku vutulu kwa tia tekela kwa nkama. Ambo ni nsi wakadi. Bu kabula ko bwiri. Ka nge bu kwe teka sa ntenso nga ti nkari ya lembo bwa. Ni hana batêla kati, bakila mu nkari kaka laba ko kuna. Mayela maku, ta sa mu nkari. Tuta landa, eh? Ngeta. Ni hana talubukeno. Mikayulu mie naku mia kimpeve. Bidimbu bie naku bia kimpeve. Bakula bio enda basarila. Kwe nandi sema nkoka ngo. Mbi na mbote mu nza mu bienina. Yandi beni Mpungu Tulendo wahana bia nzila. Tateno bakaka. Me malanda ku lupangu kuku ni me nze mutu. Mboko ka nani kwiza kwaku me nganda nze kasa ku VIP. Me bu ndombolo mo bitezo, mo ni hana nzila. Ni me nze mutu, bia bi ndombolo zolo ka bi ba ko. Na mana bia hana nzila, meno mpe nzololo. Mu mpila ka mu mpila. Ni mu zolo tayibu. Tata Mampungu Tulendo tala kazola ko mu nza mu mwa bambi. Ngambi ka yena mo ko. Ka ya nsi kahana nzila. Ni hana tutudila biyuvu. Nti bita bâ mbi, nti bita bâ mbote. Ti twalwengeno. Yandi ta sa mbi na wa musala. Yandi ta sala mbote na wa nsala. Ah, wo ta sa mbi bu kabingula na kabingula. A Mpungu Tulendo. Wo ta sa mbote kabingula mbi. A mwivu ko laba a tata. Mbakisa. Nsansa nsweka ni kwe laba ka bakumbakani yenu mvukula mi. Sambu ni tio kasa. Nge mpe, e bu tata, tata, bio biandi bibi ntama teka, nsa kumona kelebe, mwivi ka labandi bio. Beno bole bisambu, kuma kuma sukala tabe tambika. Bo sambu ni sa nati yoka. Tie babonga, tie basisa. Tie babonga, tie basisa. Yaya Mayelele. Wena ngangu kase. Yaya Mayelele. Wena ngangu kase. Yaya Mabengele. Wena ngangu kase. Yaya Mayelele. Wena ngangu kase. Ingeta. Mwivi kamana lenda, salu tiandi kabakula sa wasa timinu, watula ngangu zandi zazo, nsono mo salu momo ntiaka kwe lendeke. Nge wena ngangu za butieleka, kwa bakula salu tiaku na tia sari mo bunketo ku ntiangu bakwe ku sakananeke. Bu kwizi tia bakula, na bu kwizi sikama, ka bavutu ku sakanana ko. Bungu wuba wuna, wena meso. Na ta ku wuna, ni wo yokele ngangu mu salu tia bungu zebi ti me mu sala ka bu bâ ko, me mu wuna kwa ndendi bakila. Ni nguria ngangu ke kasarila mu kwizi wuna, nge wena meso. Tata mutala. Nge bamona bati yeri walubuka, kutambula ko. E nge ntia samu tazolo kuntela. Kwe tazolo ku nata, ka bu bâ ko. Ah, wu muntu mpa lubuka we. Panga ka bo ni me we, bu kasa tionoka, wele kavutu kala ko. Bungu zebi ti mpa lubuka we. Tuta landa, eh? Ni hana, ka malaki ako mena ni nsatu ka bo anniversaire. Meri ta landa batata na mama, eh? Ntete kimokisi, mu tata dia nge beni wele biti. Sansumuni kwandi. Mu 10 dia mina, mu 2007, mvu 2007. Kwa kata hana vwa. Le chiffre 9. Vwa kata hana. 2007, yakoka 10 dia mina. Mu 2010, mivu 2010, dita ma kwizi ya kuso kwa kwa nsoni. Bizila tambula kwe bena na balembolo na nitu batâka ti ku bafwana kwe ba moyo, batambuli tio. Ka 10 dia mina, nwanisa dita ma nwanisa. Bimbangi biabingi bena nani. Bantu bata nata nsangu, bata tuka ndambu na ndambu. Nsangu za ntete ni me beni. Timbangi tia ntete ni me beni. Kulandi mu nga mputa bola ko, kazebi nzila ni yandi. Lemvweno nkunga wani tanga. Tumono kundemvukila wani tanga. Me kwa nasala, baleba, me kwa nasala, mu nzila zungu. Me kwa nasala, baleba, me kwa nasala, mu nzila zungu. E me ka nasala, baleba, me ka nasala, a mbongi ye. Me kwa nasala, baleba, me kwa nasala, mu nzila zungu. Me kwa nasala, baleba, me kwa nasala, mu nzila banza we. Me kwa nasala, baleba, me kwa nasala, mu nzila banza we. Tari kwa babenge, baleba, me kwa nasala, a mbongi ye. Me kwa nasala, baleba, me kwa nasala, mu nzila banza we. Ngeta, balongo tukwamane. Ngeta. Tumone ku nsila nlemvo ka mpamba ko ntengi mukunga wo. Mvula, meno nabatika mu sa fêter anniversaire. Mu mvula 50. Mu 50 ans, ni bo nasa ti, nasa nkinzi. Nturiri ha kati-kati dia luzingu lwa mwana muntu. 50 ans, demi-siècle. Zingu tia muntu bu tomo tala mu 100 ans batarilaka tia ntoto nsi. Bu tomo tala, bu ta kutula ha 50 kabiri bitini. Ni hana nabatikila anniversaire ya meno ntete mu luzingu lwanu. Yila sa beno, yila yirika kuku. Yina sila 50 ans. Biakaka ni bo kwa, tala anniversaire, tala bu bitaka zo. 55 ans. Buna butanu balunga mu nzela dia kinsuni. Bubu butanu mu landa kumi dia mina, dizilungila mu nzela dia kimpeve. Basiri bitanu bitanu, 5 5. Conscience humaine, conscience spirituelle. Yizi hana mfonka, 10, la maîtrise de soi. Ngana nungula ya beni, tubakiri. Ka mbangi zini zawu, na tata Masamba, bu tubele muna Kindamba, batele 13, 14, 15 août, tabini mu ntoto mia Kindamba ba. Twele mpe mu ntoto mia Kindamba. Ni bamwene kuna bawu mbangi zini zawu. Bitele mbuta yewe kuna, le président du tribunal de Kindamba, le président des sages de Kindamba, ko yandi tula, mbangi zini zawu, mine bawiri, me katele. Na tidimbu tia tinene, tia songele mavanga kuna. Ti ku musi babakiri, mama wuna teti tata Malanda ngura bweso bona. Ka bweso bona tia musamu. Ha kati dia hata dia Kindamba ngoyi diriri le 15 août trois fois. Ngoyi lolele. Beto bansoni tuwiri yo. Ngoyi yazonzele le 15 août. Ntia heure yabele? 21 heures moins 40, 45. Beto atiya façon ni yita ta yetela. Ngoyi lolele. Ah! Ngoyi yo bu yilolaka samu weto. Ka masika ko bungu dio. Nzietolo ze kota siri. Miongo mio kota neke kombe ka bona bo bimbangi. Ama yama tole kanga makambo itobokele mu fumba. Ha kati dia mayama, boloko rona tufuma tio tusira baka mpe mafoto, mutu musongela timbangi. Na te mo mama, se te hana yelela, abwila ngwaku, ngwaku. Tiya twalemagana, bu tala bu sungamana, miakaka na nsatu bidirisa. Tiani tia ta kumbaka. Me mulemvo eno batata na mama. Ka wena ko ti mutiri 55 ans na sa anniversaire, kena nani salu ko, ko ni kwenda nayo. Ka malaki mama ludiri. Tema zone kani 25 ans ebela nanu. Bu nta wazonza mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Tema zone kani 25 francs ka ebela nanu ko. Ntumini bidio biole bia nsamba. 18 000. Ni lumbu tia wuti ntambikiri ndambu pato. Bubu ntata, bu mbatikiri mu baka mwa ntanu bele pari. Ni lumbu tia wuti mbatikiri mu baka mwa ntanu. Ambo ka ku nsamu wa ngana wawu na nsamba na biabiansoni bu nzeka sa. Tele kaka nsamu aku ntala nzeka tala. Bampe wangati ntete mpe bizi lumbu titi bu ka mu tia anniversaire bizi zenga kura. Bamfwa tiari. Na banganga ngo. Tembo ka bu mpe boka ni bwe. Sakala me lozi mwelo. Mu presque 18 heures moins kwa mu bizi ya karisa. Tela mbo ka bi ntonto za mpila ki ntanta. Tele me wana ta. Wo mfi, mwe ntele kanda la nkunga wo ntengi ntele nlevu wendi mu ntoto ntswa nkari. Kani sa lemba nako. Kani sa lemba nako. Mu mvula ziseka nani, kani vuta lemba nako. Bawu kwa babwa. Mvita za mia Malanda tuka lumbu tina butuka. Mbutukulu ya mena timbangi yena. Tata wadinga mwana wa bakala. Bakento babole mu mvula mosi mazimi. Mu 69 bakento babole ku mbanda mazimi. Ukwe tata mwana wa bakala wena ni nsatu. Watekela ku longo. Mu mai, kata kubuta mwana wa mukento siri shu. Ni tala be kata tala wo siri na zimi. Wulandiri ku longo, kubuta ku Mari Wata. Wukata kubuta mwana wa bakala. Meno ba ma sœur bakumbwana ku lunzolo. Sage-femme na ba matrone ba ma sœur baka. Bakumbwana ku lunzolo. Nze butuka lunzolo nkeri ku Kongo. Butiri mwana bakala nani sana bimvwama bia tata biabiansoni. Malu badiri. Gwira buta meni bo kavulu sambila bula mananga. Badiri malu. Na yalaka mu ntoto. E na yizi butukila mu 10 mois. Mu 9 mois nzila ka yeri ya bawuka ko. Mu 10 mois ya bawukila nzila, e na yizi butukila. Mais 10 mois nasa muvumu. Mfonga yi bitanga. 10 mois nasa, mais ka 9 mois ko. Nga mu juillet nabutuka. Nga keti lambitila mpete septembre 11. Nakani. Bakambiri. Ni nzolo tebu, muntu kabakula bidimbu biandi, kabakula mikayulu miandi. Tala kuta bakula bidimbu biaku, kuta bakula mikayulu miaku, mbo kwe se bu sa bu sa. Ka wamana zaba, mbo za mu kwe sikama. Bantu balendi dikuka, nge kudikuka ko bu musamu waku wa zi. Bo kondela mu kukuri ka niamba ka zebi ako. Me bu nzebi ti mvukulu ya meno ni ha yena. Mboko nge bu katuka kuna wizi kungana malongi makaka wo ka haha ko. Ende kaka, ka bu ba ko. Wamana kuna kana kuzebi. Koko salaire 50 000 kwa ta baka, yize ku 150 000 kwe baka. Kansi ni mu kwe teka zingu tiaku. Ka 50 000 ta baka mu lumbu tia wutio, mbazi muna mbazi ntama mu kwe ba 200 000. Samu ta suwa miso. Bana luvivululu. Mpasi dimba tomo dimba, sungamana tomo sungamana. Nsamu na nsamu, ntangu fwanana. Tala ntangu ka yafwene tiko, ni bu dinga milliard musaza baka siki, pia, wombela kwa wombela. Nda kele ntangu aku. Buna kwa bu yifwana, nama muna, nama. Yitukulu mpe ba yitukulu, bakamba batâ ti yo ka mpamba ko handa kele, handa. Kani ka handa ko, mpasi zo zikiri kwe moneke, ni sikamasa kiri kwe, ni sikamasa bonso, caution kiri kwe hani, kiri kwe tuli. Bwabu ni ntangu andi, yike kadia, bio bika kuna. Mpasi zakaka, kuna kwa kubaka bonso muntu wele sala musitu. Kuhata. Solele, kwengi, yiyokele. Sari sika tsoburi tala mbombi mpaka vutu kwese. Bu kata kuna, ndagerele, tie yi bio biyelele, ma nkaba zina, wele bonga, wele sa ku mamba, tatala musitu wa nkaka nda bonga, nkaba kwa nataka mu kutulaka ku mamba, te wayirika mayaka musitu wa nkaka pele kwa yirika fufu musitu wa mu nkaka, ngolo za kwa kwa wombesi. Ntangu zakaka misitu miakaka titini tia tila na mamba. Enda tukutula nkaba zo kuna mamba. Zaya, bikiri bio tia sukula bio, tia nata bio ha hata, ha sulula yaka, enda baka mpe makaya makangila yaka diodio, ni milembo mpe mikwe kuye, na biabiansoni, na biabiansoni, na nkuni mpe zilambila yaka, wutala mpasi zazingi. Ka bu meka kwiza ka zandu, banwana ka nwana beka nwanina, yeka ni nsewo nsewo. Ka peleko mayaka makaka mvula zole, kelele, mu dia musitu mu baka mipata mu teka mayaka, mu peleko mu teka fufu dia wutu. Bu kele mitieno miaku, mama ni mani nsayi wo ka mona. Ka mona tâ ti nsitu kwengi kwengi, ngolo ba mpasi zingi mpe, fwisiri wa bwani ku kuni niaku. Zeka ngolo, bwani. Baka mu mpeve ni bo tukwizi bwana. Bu kabatikiri salu siri tia sisa, wele kwandi, ka mvukula ni mo yikisi belaka. Tamana batika musambila, kani baka ku mpasi kwandi kwe mona. Kansi ka kerela ko hana kayelelaka bima, na batekelaka bima, katuriri andi koko. Wele karila kwandi mu nzila. Etanga tieno nkunga. E bo bakondolo luzabu, basukina kwa mu nzila, mfumu Bitsua. Bo basukina kwa mu nzila. E bo bakondolo kiwisa, basukina kwa mu nzila, mfumu Bitsua. Bo basukina kwa mu nzila. E bo bakondolo kintwadi, basukina kwa mu nzila, mfumu Bitsua. E bo bakondolo luzabu, basukina kwa mu nzila, mfumu Bitsua. Ingeta, bonso basansumuna butanu, butanu mu kimpeve na mu kinsuni. Mpeve mpe yazonzele. Mu haha tulendele mu tula bungu dia bingi. Kaka miawiri eti ko. Tia mona tieno kambo ntiangu ti timanilaki dia kambo ni mbazi. Te pari tiaku tidumbu ti, kani 25 kuna na yo ko. Ka musamu wena. Wa wubeti kabu baka. Ka Mpungu Tulendo kwa luzolo. Bu katêle nti, yilama muna yilama. Wuyilamane. Ka tonta ko ka mu kwe teze tala nguria mfonka yewu. Ngari ta landa? Maîtrise de soi. Tala nguria maîtrise de soi, ka bwe sa. Kuteza kata kuteza. Ka hana yitalamana, me kaka nze kabâ. Bungu na mana dinga bantu mu ni lembana. Wuna wubâ wa meno kumbakisa, mbo kazaba keke kasimbila. Mu kumbakisa na mu kunturisa yana kalendi, lenda yandi mu kunturisa. Ni wena zitalamana. Mu kimpeve na mu kinsuni. Ntiangu ntete mulemvo ni nkunga wani tanga. Nia mona mbo mesuku na ku ntima. Bena nitu, na balembo na nitu bakumbindamane, haha ntalamani, haha nzakale, haha ntama zonzela. Batumulu kumbindamana, mbo tatala ka yokele. Nga bu tumu tala ko ku piotele, ku fulukiri. Ka bu lenda babaka batambula ko, tuta muyika ngolo. Tase bu ngati ka paparala. Kambe mvita yena ya kimpeve kena ya munsuni ko. A nge ni bu kambakana kwa munsuni. Tala mu mpeve mitsonamane, ka nti sa. Mpamba ya musoso. Mpasi zaku za mpamba ta mona kusaka ni tima. Mpungu Tulendo kamana kuteka manima, mitieno yayasi. Ntantu moni kanunga. Ngati kuyasa mitieno ko, Mpungu Tulendo kaku bika. Mpasi zo zi mona, teza kwa kubâ ha kati dia nge, kwe nani baba. Kwe nani niongi. Mu tula mvula zizi turi haha, be Malanda, timbangi tia tinene. Nsayi mona bantu tusuna ntoto ti me bu leka nzila ya mona ko. Ni batata wa kutieleka. Tala ti bo sa film, fusu bana be ku se filmer, caméra. Tata bena ni mpata mibele nani. Me mienze yi monaka ta, bana ku tata, me ku tata ka nzila ya mona ko. Na sekela zulu congélateur. Mu nzo ya 2 mètres demi sur 1 mètre. Congélateur, bunene bwa congélateur presque 0,30 centimètres kwa ta sala. Me nzo ni nzo di sekela, ha zulu congélateur, espace ya kaka. Ka nzo yi chambre ni ku yena, mfula Louis XIV kuna sa sisa. Kampe 3 mois kwa na sa ya sekela, na sa ya sisa mu mfula Louis XIV, ku za duka. Nzele, wa tata tinde kwe samba. Bon, zi zulu ta moneka, 3 ans na sekela zulu bon zi. 3 ans, je dis bien, ha zulu bon zi. Carte matu, nzo zi zulu mona, porte zi zulu mona ka za matu, za VIP za wuzo, zo basa bure. Mais no ku debara, nzo ku debara, bunene bwa porte bo, ni bunene bwa chambre yo. Mais no zulu carte matu porte wo ni ta sekela. Yirika bantu, nyanziri, kaka meme biako. Kana katula ti zimi dia nkento kutuka tina butukila. Wo zimi kabakiri kani nga ta zolo kenda katula zimi. Kana sile ti kutuka tina butukila. Kana labiri ti tima tia muntu ko. Tala ni bo nta zonzela titini nta zolo turisa. Bungu beto miamingi tuta belela Mpungu Tulendo ka tomola zaba ti mvu zaku yayingi siri. Ka yina ka batala ndi, bamona kwa ti meno na beka neke na moneka bonso babansoni. Ni hana batêle ti mpeve tia lumbu ti tisetukile. Bwa bele ka mu mvutu ya ma Mpungu Tulendo malembe kwa yiri kwizaka, ya ntantu ntinu yiri kwizaka. Kani. Mpungu Tulendo, manima katuteka. Bonso batâ ti waka mwivi. Wakaka ndoki, nani bakakula? Babansoni mpila mosi, tieneno yirika wo nunga, nungi ni wo fwa, fwiri. Ka kwa mona ba mu mosi bakula viluka, ni yandi wuna keka bakisa. Kani tia yiza bungu, bakuri. Wele kutula mbuka, kuvuta ni kala koko, kutukiri, tia sarila mia bunsungu. Ka futa mfuka yo yisiri, defoloka yi kuneke. Ntia tumona ka batikiri mu sambila ka mpasi ka zita ma ko ni yikama zita, yikama. Toko zikama bulu mo masiri sarila yi kuneke, ntete wa bakula timbi kena, ya yibote ko mu sarila. Ka lemvokela ka ko ti, ntala kwa kutari. Bobo watiri, ni bo sarila mayela. Tala ku défaut ka ko, ka kwiza kulomba mfuka ko. Ka tala défaut, sa kwa ti mbongo za singa za ko, ni konkota ba kwizi konkota ka mi mpata miani, ni mulonga ba kusila bongo mfuka za ko. Muti mpeve mpe mfuka zibaka neto. Nsangu lumona na bala beko bafutilaka mfuka. Wo bela bela, wo kani bona bona bwe, wo futeno mfuka. Kwa kasiri za bakila. Mu moyo mama. Mwe boutique wo ti mwe ba bailleur. Bu katoko bâ mu yayi nza, mavanga meko kasasala, kasama nungisa ko. Nitu yikotele mu ntoto, ka mwela wuna ni mbarila bakwe wa lanzi. Bu wizi vutu lwata nitu, bamulenzi manzi. Tafuta kumpa kumpa. Nsangu batama kutêla. Kututuka ka tuzabaka ko. Ka bu wizi bakula, sama yela. Sama yela mako. Buzebi ti bubu bibwe kusarilandi bo. E bu bubote bwe, binamana mu sarila bo. Bungu botela ku taba sarila ko, waka mpe nkono ha kati dia nge. Lwaka lunkoko. Buna nsangu. Ka mahanya ko, ka mamoneka ka mahanya, bungu tariangani, tariangani. Baka bamona ko yandi, me Malanda tala mu kamunu kwendeke luxe, nga yambo yandi bisa mpasi ko mbongo zi nani. Ame mbongo za dibundu tutaka zo, nani bongaka zo, nsako tuna neke bwabu. Ntala beto tuka mone mpasi mpe ni bonga, nga ni boka tituna naka. Me beno nsa yingi lumonaka na me. Tia nzonzele fioti, mu mpasi zimweni, mu luzingu lwani. Ka nzo yiyi, bu yayila mameno bébé. Ka nzo ni kuyena, ka nzo ya kwe sekela zulu carton nzo ya 2 mètres. Tatala bu, mwini buteka yanika buri babwe bamo. Ka nta sa ko tina katuka nzina kala kwani ku tata, nzo ani kuna yena. Meno kimpeve ni ta kwe tombi. Bilokela kuzonzela nzi. Pamuka kwa mbikuru bazonzela lokele tika kota. Bilumbu bitatu, manteko akwe mini kunwaka mamba. Bilumbu bitatu, kubwaka tolo ko, kukanganika ni disu. Bilumbu bitatu, enda dia mvutu ku mamba, kati-kati dia bwisi. Bilumbu bitatu, enda dia mvutu ku mabenga, kati-kati dia bwisi. Ngi kakala wusu. Bilumbu bitatu, tiozi tio tia nguria tia beni, ntulu mpamba malu mpamba, mu kupe kwa ba, sekela ka ntoto, kusa kuyalana kani, mbele kani nkwala. Ni wo wuna. Bilumbu 10, 10 jours kunwaka mamba ko. Dileka kuna buzolo ka 10 jours kunwa ni mamba. Ntia kuma ta bampe ku zulu, mongo wa bukonzo wa lami. Yo kani Conférence nationale 1992. Tilokela tiena, ine ni diriri kaka. Ni muzolo te buti. Ntangu zakaka muntu kata kuyabula munwa kuta mutala. Nkesi zamana kubaka ntia wasari sumu. Tariri dia meso. Bungu tamana zonzela parcours ya muntu na muntu, mpasi zazingi. Baka mutambo yandi ntia ntangu kabatika, namatika tokosa. Ku katuka kwa zebi. Ni nandi mia zebi. Nge mbazi kwa tamu, na kati diandi dia zebi. Bamuzungiriri nge babakuri. Wuta kuzitula. Ame wakani lemvuka kwe sadi. Bungu mana vulu telamana buna. Mbo sa masumu. Anga mana bâ na ngolo zina ti buna ka bukanga muntu mbata fwiri. Amba honda babingi. Mu nza ya mpila yawu, babingi honda. Ka ngolo zina kuhunda mbata nufwa teti ka nuhwinda mbata ko masumu ta tina. Ka bu tina masumu bantu bani sakana bata dinga bata muku sakana ya ku beka saka tima ko. Buni saka baka saka tima ko. Masumu ka ba kwe tini. Buna ni muzolo te, bu ti tabakula nusambila kani ntia tima. Bantu beko bena nitu na balomba na nitu bakariri mu tambula kumi dia mina. Te lumbu tia wuti. Ka bawu na beto. Bungu ni bobe, bu kata kutula nge bu tata musamu diki fwiri, wele. Bu ta dinga yirika sama mbote yandi ni kweta kata kweta. Ka kuyika ngolo, nga toto musasarala. Ka lembo noko. Ngolo ka bena ko luyika zo, Mpungu Tulendo luyika zo. Mu mosi ni fukisa nza, mu mosi mpe ni kula nza. Wuna talubuke. Me nsayi yayingi bo ni kulu nitukini. Ami nzenza zingi mpe kezi nataka tufi. Bayaka bunzo mpe na batuka ku mu sa. Beno tata bakaheni luveta bunda neno. Ni beno bakasole mu lumbu tia mpila ya wizi. Kiese kilungi. Kitomo lunga. Bu tulendela ni bu tusila. Ni hana bateleke ti nkambo, mvutu ya tata Mpungu malembe kwa kani. Gouvernement ya bakwa wuko, ya banga mambi. Wo muntu wa mbote kazingilaka ka ntoto nsi. Kole mwina muntu, muta yirika sama mbote kazingilaka. Tima tio ni tio lukwe tombeke. Ka biza tula kati dieno lumwangase tio. Ka toma lukwe tia tomba. Wa lumwangase tio nsayi lubakiri. Nungula toma lulu tia tombaka. Beno mpasi zeneno, wulubukaka ni yandi. Wulusarisaka ni yandi. Yandi kwa zebi mayela mo ma lumwina nsayi. Ka lumuhondele. Tala timbevo tio ni yandi kwa bele tia buka wo kata wo lumuhondele. Ni muzolo ta timbo. Beto katuka kwaku beto tuzolo tafwila kweto mu timbevo tia wuti beto nti tubakila kweto nge ta tita kwe kabakasa kati dieto. Ni bo ti tazolo. Bungu tala nguria vuka kuna na salu. Muntu wozebi mayela mo ka lumusila timfuna na ti ntete ko. Ka muntu wosambila makeri kabingiri fwa. Wo muntu wa ntoto ka wuzinga, mbote ka wuzingila ka ntoto nti ko. Beno mpe lutambuli. Wo muntu salu tia mfumu, tebi we mone mpasi, na wa lutela bo. Ambo buna nienza ntie kazonzela. Ambo dzunu dia ntie mataka ti la paix du cœur ntie kazonzela. Ambo masumu ntie kazonzela. Ambo mbi ntie kazonzela, ntie yakaka hana nzengolo. Bantu beba babi, bayayisa mitieno. Ka bavutu sala mutieno kini ka bayambirika. E beto kwa mu katula nzo mwana bu tula tima bongele. Bu se bu vwanzakase. Biabiansoni, bivwanzaka na vangasa. Mbo bu tula mu nzo aku. Mbo mu dingila mayela. Na tebe ka kwizi bakula vutulu kala. Nge sungamane sunga kani tata ndevu kani vutu kala ko. Ni tala ke kavutu ku tala. Bu kayela sungamane, vutulu ku bonga ku karisi mu nzo. Bu kata yela kuta sungama ko, mu vutu kotisa mu nzo asiki. Ya. Diga ka tukina. Ka lubanza kani ti na mvuza na nkuta masumu na biabiansoni bu kwe dilaka ku tata ko heni, kena yeza ko. Nsi bulu ko mu kuna kwa mbo ka kuntambula. Ka lukuna kana kandi. Masumu nguria landa kalanda ka. Kuna kwa balukuna. Mwivi bu kalaba ka se tima tio tia laba kwa tiena. Tio ti batekela 5000. Lenza kutekela mo 1000 francs ka mita mu tala ku bungu laba ka kalebele tio. Ka tio ti bakiri mu tia futa, tiaku. Mpata wuri lunda ka feti, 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 feti. Woko le sumba tima tiawu tio. Mu 5000 weza tekela 1000 francs. Ka bota kwa kaba kwa tia mpamba zabu ti kaba na kaba tio, na bu tia sa brader. Ka bu bâ ko. Ni hana bata tutêla ti gouvernement yo yisariri, mu zulu nta wata. Yo yisariri, mbazi za ntantu a nsi kwa zabâ. Meri ta landa. Ngeta. Wata têla bata kwiza vanga mabote ni nzila bakolo kangi, nsala la bayalula, nsala. Mbikuri, ndoki. Siri sacrifier bantu. Ntwari seka nago, siri sacrifier bantu. Ka mu Mpungu Tulendo kata tuntumukina. Buna tia bika na musambi. Ka bata tuma ti bena luzolo kana luse masumu kana luse mbi. Fungula, fungusa mpe kata kufungusa. Ka mpimpa kwele finaka. Kani nge kata fungusa. Wo tata ko fungula. Tala. Nkesi mie kata lemvwe. Miangu mie kata tuma, tabeno mayela. Lusambulu batulongese ka lwawa ko. Meno mana simana ko vwavwata. Tuvi. Bo ta mona ti nge fufu ta teka nge mama. Mwana wunene tuvi wowo, wele kusuna mwana tuvi. Mbo nge nsatu fufu yena ku wele sumba na ta mona, mwana kata toko kusuna tuvi. Mbo ko zi bonga kwa kero fufu kutekelo fufu. Mbo ndo wa diaro. Tiya. Tiya. Ka mu kimpeve bwa lusaka. Mu mana kwe sa mvuza ku kimpeve ta kwenda, ku kilongo ta kwenda. Yiri. Zebi ti mbi kwe sariri. Ka mu nkumbu a Mpungu ta kwe tuntumukina meno ku nzina se. Wuvukanga bantu miakaka tata ta yirika, bu kwe kota ko nge kaka, wele yirika mpe miakaka. Ni mia mibanza, ni mia miduka munwa aku mpe ni mio kwe sariri, tio ni kisambiri. E Mpungu Tulendo ni bo beka nandi salu mu ntangu mwa wumu. Bungu mbazi ze ko tata ti beto ka tuviluke to ko. Ka lwengesa bata ko lwengesa bisari bia Mpungu Tulendo. Bo ni nsa samba ta ko balonga. Mbazi zina nsa samba ta ko longa ku bawu bata sala, bata dinga sala sala. Kumira mina nsa bata ku nwanisa me malanda. Kani kala manima, kuni buni sala me kaka. Beno ka lumana dioka. Nguria dita didita. Ku bafwana ko ba moyo. Bungu tsotsa bata ku ntsotsa. Me kani sambi ko. Kumira mina kani kwe tangu muni mpimpa na mwini. Kani vutula mbi mu mbi ko. Me sa mwana wuna bakula, yizala ngonda. Mfwiri mbo kazaba ti bangondele kumira mina kasiri défendre. Kani fwila mu buyala ko. Kani fwila mu bwivi ko. Mu kumira mina diambu ni fwila. Kaka ni vuta fwa ko. Bana beri fwa ka ntangu na ya yo. Ngeta. Salu bu ti wa ni mwendo, nziele. Lemvo ne tala mu nta zonzela, bungu de ko nta zonzela bwabu. Miangu miaka nani. Bungu nti mona bantu ka basala nguria bantu. Bifwani bantu ti buluka mpe tia sa raisonner. Muntu wena ntongo za lunga wena ndunzi kilunzi nitu, ka buyirika buna busa busa kata kwese. Bo bu nlonga bakiri mambu. Mambu. Ka bu bâ ko. Ka bu bâ ko. Tanwaneno miela mieto. Tadingeno Mpungu mu ma kidika. Ngana, me malanda nandi kaka na malongi ma mabiga. Katu. Ti nsamu yandi wa ndonga nsamu wu, nuke sarika ko, me kaka taka, yandi wa ndonga nsamu, yandi wa nzirika nsamu wa mpila yo. Nani lukuta timbangi tia mpila yo? Ambo ka me tulonga ka me tulonga silaka, bele, bele, tifwefwe mu sarila mi. Tala ka longa ka me mbi ko. Tala ti bonso, bonso kwa nga ntangu yi wa kufulukiri. Nga kufulukiri ki mbuka kani. Travail. Ka balonga matiele ka bayôkele. Bu ko teti meta ko saka miawu ko bayôkele. Ka beto neno landa mpe tululanda. Ke kuna kuma kuluka swama. Eyuwe. Bana bayenda beri na bunsungu, miangu mieka nawu. Bungu bayirika, bayirika ka bura baka ku gouvernement ba muna ntangu muna mpasi. Corrompu. Corrompu ziri. Ka bu gouvernement, bantu bunsungu mwisi be kata kwiza mu kimpeve, tialu kata mona ntoto wo kata ningana. Nza yeti sengumuka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengumuka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengumuka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengumuka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Batata na bamama, twavelokeno kweto. Ntangu ye, ntangu nsololo, batata na bamama, twavelokeno kweto. Ntangu ye, ntangu nsololo. Nza yeti sengumuka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengumuka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Ntangu teni kabana, ntemo tulombele. Mukongo, Mukongo dia ngonga, mina mbote ni kabana, ntemo tulombele. Mukongo, Mukongo dia ngonga, oh. Nza yeti sengumuka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengumuka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Bimbevo bia benge, mfwelo za zenge, bankonze za ne twayendoleno, oh. Bimbevo bia benge, mfwelo za zenge, bankonze za ne twayendoleno, oh. Nza yeti sengumuka, ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengumuka, ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Banlongo tukwamane. Yeka. Nza ya yingi nani? Ni bu ni sa kwa ti ka tuna babingi ko. Ni bu ni sa kwa ti batubelela ntoto nsi. Ka nsayi ku mutima. Bungu ya nta kubela, bo ka tata, na muyika ngolo. Kani, kaba kwandi bu salu tiandi mpe kata sala, wo nkayulu andi we. Tie mpe na mfuta andi. Nsayi bo ni tata, mu mvula za mpila ya wuyi, mpamba mpamba kena kutala na kumira mina. Mwina wa ntete, mwina wa mansukina, mfonka. Wizi sarila mwina wa mitanu, yi tata ti mpemba, la raison. Wizi tata ya kasa ti mpemba mu timpeve na mu tinsuni. Kani ya kosi bakaka mbo ba hana yo. Nunga muna, nunga. Ka bu tasa bia biole. Wizi sukinaka mfoka. Kukisi kumi dia mina. Vutulu bonga kumi dio kabiri dio. 1 plus 0 égale 1. Bongele bitini bia biole. Yega ti tambele alpha et omega. Wawanu. Wuturira mfonka, vutulu ba mosi. Yeka bo me waviluka kwa mizi. Yeka bo kena na masumu. Ka wa butieleka bungu banga masumu tia ba kunyoka. Tiya. Eka batata na mama. Biyuvu, question, question ni question. Tiyuvu ni tiyuvu. Tia ba mu mpeve, tia ba mu tinsuni. Mpeve wena yo. Muntu ni muntu na question posée kwa. Na mi ntele kaka saka ku pe contredire, mpemba yina ku, luvelu luna ku. Bu twabakele kole kia lulendo, Bweso bweto na nsa elembo wa nzeto ko. Nzeto ko, nzeto ko, nzeto ko, nzeto ko, lomia wila Matsoua. Nzeto ko. Nzeto ko, nzeto ko, nzeto ko, lomia wila Matsoua. Mama Nze Kongo vomboka. E ntoto vo za na nsa nete matotse, nzeto ko. Nzeto ko, e nzeto ko, e nzeto ko, lomia wila Matsoua. Nzeto ko. Nzeto ko, e nzeto ko, nzeto ko, e nzeto ko, lomia wila Matsoua. Lendo kia nze kia bumpongo bwabwansoni. Kimbangi kia nze mu kanga ntantu a nse, nzeto ko. Nzeto ko, e nzeto ko, nzeto ko, e nzeto ko, lomia wila Matsoua. Nzeto ko, nzeto ko, e nzeto ko, e nzeto ko, lomia wila Matsoua. Musibu mia nze mpompo tie songama. E bosa bosa na mavwa nze komboka, nzeto ko. Nzeto ko, e nzeto ko, e nzeto ko, lomia wila Matsoua. Nzeto ko. Nzeto ko, e nzeto ko, e nzeto ko, lomia wila Matsoua. Minda mia nze bonso lwengoso. E mboko Kongo ni miamia mu miamiansoni, nzeto ko. Nzeto ko, e nzeto ko, e nzeto ko, lomia wila Matsoua. Nzeto ko, e nzeto ko, e nzeto ko, lomia wila Matsoua. Minda mia nze bo mekelemba. E mvwala za Mpongo, bo zetelama, nzeto ko. Nzeto ko, e nzeto ko, e nzeto ko, lomia wila Matsoua. Nzeto ko. Nzeto ko, e nzeto ko, e nzeto ko, lomia wila Matsoua. Mavanga ma nze bo mazetoka. E mboko Kongo ni nsangu nse na nse, nzeto ko. Nzeto ko, e nzeto ko, e nzeto ko, lomia wila Matsoua. Nzeto ko. Nzeto ko, e nzeto ko, e nzeto ko, lomia wila Matsoua. Kia nze kia bumpongo bwabwansoni. Kimbangi kia nze mu kanga ntantu a nse. Nguria kangama kakangama. Nzeto ko, e nzeto ko, e nzeto ko, lomia wila Matsoua. Nzeto ko. Nzeto ko, e nzeto ko, e nzeto ko, lomia wila Matsoua. Kimbangi kia nze bekongo vokana. E mboko Kongo ke mpwanza mu miamiansoni, nzeto ko. Nzeto ko, e nzeto ko, e nzeto ko, lomia wila Matsoua. Nzeto ko. Nzeto ko, e nzeto ko, nzeto ko, e nzeto ko, lomia wila Matsoua. Banlongo, tukubamane. Kiese ka kiese ko. Takwikileno batata na bamama. Mulemvo weno tala meno nta zonzela ka buna bumbote ko. Le moi est haïssable bata mu lumputu, hein? Mais ntileno nlemvo ya ba ego, ya ntambuli lumbu tia wuti. Fier kwani nzena mu bubu nzena ye. Bungu ka nzena ni disu ku nsalu, ka yako, mu zulu ni taka wo ku nzabiri tona ke kantela. De fier saka bantu. Fier ane nani? Bakaka mbuka zeko bayele simbi mu tula wuma. Ka bo bayesi biyula batiyula yandi bwe ka sa. Bibo ntela kwa buntu mwana mwesi. A bwe saka nge bisikirila mpe katu. Ka nzeba ka mpe ka nti bisikirila. Ka nzena na mpandu ko. Kani Tubuka tia mpila yi mpaka ngolo zena. Nguria ngolo ze mpaka za lumbu tia kuti. Mama wa ndombe tunungini déjà zéro rena. Baba dingila tulembo mukulu. Tebe na wumu ko. Bu lusambulu lwa ma. Kedika. Mvutu ya Mampungu bu ntinu yekata. Kwiza. Tata. Clarification à la seconde. Bungu ba justice beka koko. Banganga nzonzi beka koko ka bena na nsaka, ka bata sa nsaka ko. Bata badinga bazunga mbulu batoko sa madesu bana badika ka buta. Pas de corruption. Ka yisiri ko. Ka yisiri ko ko. Ka mutula kana tezo kana. Mutula na tezo kana. Nguria ngangu sarila. Hana zulu ha mbata mongo, nita yilamana. Sarila ngolo tula na mbata mongo, hana. Mama yoko ya mission na baka nsangu zo, fina nga nando baka. Kawu ka tutu kubandala mongo, bangunza na bangunza. Bangunza bayala Kongo. Dibundu dio di basalaka. Babansoni dia basalaka, seno mayela. Tima tia bavutu zonzelaka bu, bi, seno mayela. Muntu ni muntu mu bika zo tima ti seno mayela. Bu tomo tala tima tiswemi kuna ma, ni ma kuna ti bata mona, diki. Ntanu kuna kwe baka tia mvuku. Baku kame kuta kwenda. Kansi ko ni mata wuti, beto tulembana ntanu vuka kwe, vuka. Bwana buta bwana, beto, ni me mpipa kwa kutele nga tio kala manima. Mputa mbunzu mbangi, tianti. Taweni bata kutuluka. Tasimbirileno kumiri, ha? Nia. Nguria musamu tata mama. Ta timbangi tia mu tima. Mu butieleka bwaku. Nunga, ha? Nunga. Ni mingi kata yirika. Ndozi zo kuta tambula bantu ka kenda kabangula zo ko. Tina kata, tina, muta kwa ndozi ka lotolo tina kata ya, tina yandi bena, yandi bena. Kola kabangula, ka tuma tela buna bwa, yene nako. Bungu mvutu kata baka yandi beni Mpungu Tulendo. Bantu beko bamona mpasi mu nza mwa. Ni bawu bana kele yika ngolo na lulendo bata kwizi sala salu tiani. Bungungu ntama nda bayiza. Bwabu ni bwake kata wungula. Ni butieleka. Mono tiena kono me malanda bu ntalama. Me bu nsiri lusanga lwani lwakaka, fière bu nitwani kaka, mpandu aku ze mumu. Fière anu kana bakani mwamu, na muna nsayi. Ka bana tika bu ni mpandu ze bu ntansiri. Ka muna tima ko. Bu kwizi bela ba mpasi zaku za mpamba mona. Ni nsayi kwa fière kwa, eh? Na bakwani bwabu. Kambo ko tota matari. Bu ko matesa kasa bu fora kasa kasa bima, lezala sambila Saint-Esprit mu yikoke. Ba fabriquer tia mwa tia makugeni ndase mu nitu, nsayi mu mina. Eka nge muntu bokwa. Mpeve mu nitu yisila bidimbu na bi. Meni bu nukuhana kwa tima titi. Nguria fwafwa. Bu lufwa bu lutula. Ni bu saka ti yandi bu kasake bu mpeve za mbi yokele. Nge bu yela, ni nguria tutila zikwiza. Kama na bana timinu tiaku. Nguria fwa, mpeve za mbi nguria yoka zi yoka. Meni ta landa. Ntangu zakaka mbo tuma za kuma zazingi bu yoka na meno. Bungu timinu tiaku. Ambe mulongi mbi toko twalaba. Wakunata ntinu. Beto mpanda tieka za dingila kwe bantu. Mpanda luleta tieka badingila kwa ku bima. Kani. Nge beni na, eh? Nge beni. Bwabana kwa tukwe, bwabana ni mayela tukwe, yikasani. Ka wuna ko ti me bu ni baku matuma dibundu ka bu lwenzola nsuku melo kani. Me mu ni lwenga wa butieleka. Bungu kana na twasa dibundu ku tata ka nge ni ngangu. Mbo ka ngana ngangu. Ka bo na kuta nge ni ngangu, e ka bo nzeka ku matuma babansoni, me nzokele babansoni. Asiki, pia. Tezo kwa tieko ti kasa mu meno. Tileni mwina bantu nsayi. Bwene ti muntu na muntu kakwiza nsayi ka mona. Amangele ni bambi kuri ya katula katula. Bu batikila ku luzala te kuna lu suki bikuri. Nkaka nkaka za kutela nkumbu. Ka me nze ntwarisi, me nze mutu. Ka nzina, kaburi ya me ka nzina tezo tio tia nge ko, tia bikula ku luzala te kuna zu. Ka me nze ni kusansa nkayulu. Me ta landa? Nge mbikuri ya tapari tapari yina. Me tezo tio tio, tala nge bu mbikuri tia nge, ha 70 degrés we, me nze ni bâ kwa 30, 40 degrés. Ka me mo ni kubakisa. Nge ni kubakisila, luvelo nani mu kusungika. Bo ni kusungikila, misamu mi ka me bota ko kuna ni mia sari bungu nzena mulongi, eh? Mikayulu mie naku, mu tome sansuka, mu tome kula, i mi kusarila kani. Ni fweti sala, ni emi, nge bo ka kwika ni naka kwe, na. Bana le maître de l'école. E kambe, ambo ngo twikiri ndunda. Ndunda katwikiri. Kabela, kabele mama, ka tata, ka nani. Kazieta, kazietele. A me kadi vutu lenda ko. Nda saka bisaba bio, mamba. Nge wo kwe saka mamba. Ndunda nti sa. Tala solo sonso dudukiri, matiti mabi madukiri, nsansu nge nti sa. Ndunda, yipokote, ntangu ya tia yifweni, tiele wele teka bakiri mpata wele hana, ka tala tata, tala mama wakutumini. Ka kiesa ko? Yes. Ndongo tati ndunda ni emene. Sarila ka. Ntangu zakaka kuzebi ko, wakuninaka ko. Na batsabilaka. Nge bako te nge nda sa kwa mamba. Ka kukisi, muturisa hana kata dilakanaka ni nge. Babeka kutêle ka bu tienda bakisi, batika, tsaba, sematu, biabiansoni tata, kuvutula saka ni tima. Bungu na luzabu. Ka ngolo za kwe silaka, arrosage zina ko. Ka za tsabila na yirikila babansoni mayela mana ko na ko na mo. Wo wena mo niani siri bula. Lendi bâ na mimpata miaku. Ka wena kwa sala agriculture. Kuzebi ko. Dingiri bantu bo bazebi sala nsaba, batêle mbila. Me nzololo, nata sala nsaba ka butu misa. Ayi butu se, butu se, butu se, ka kwa dilakana. Nge siri mbongo mu mbazi. Ni futa kwa bafuta bantu sala kwe sala. Bakwe teka nge mpe mpata ni naka meko naka. Ka buna ko. Nge wayika na économie. A babansoni bena entreprise, ka bazebi bisalu bio kayirikila entreprise. Bantu, mu nge lumbu ti nzo nge sekela yo, mpata ka mina ko. Bon, nge beni ka bo ta sa tracer fondation. Sa yirika plan nge beni, wa sa tracer, batunga nzo aku. Nge mpata kwa wena ku dingiri bantu bazebi mayela. Bahana mimpata bakuyirikila nzo aku, bikwa na vungula nge wele bwa tolo twaku yeka nzo nge. Ka buna ko. Bakuhana mpata ku masoko bo, ku ba architecte ko bahana nzo. Katu. Vingasana luvingasana, yikasana luyikasana. Architecte mpe masumu bâ na mimpata tabika baka chantier, muntu wutunga nzo, moni yandi mpe keka niaka. Luzingu ni bwa lwenina. Ka nge bu tita mwa mulembo, miamiansoni mieka ni nge kwa zebi. Bu bakula mwa fioti, miamiansoni mieka kwa ni nge kwa zebi. Bo bakaka bazebi aka ni tima, kani, nsatu lemba na lusambulu. Tasambileno makeleka. Ka tata mama. Bubu tusiri nguria lusambulu lwa luminu. Tokola kwani ta tokola ka lumbu tiani tia meno lemvweno, vivirileno. Dukikeno makutu me lumbu tiani ti. Meno mwenta nga ta kuti kukurila. Bakatala ku VP bele ke kantia kuma bele meni ga. Me bu mwene bene ntumbolo vutulu yikama. Kama. Buna, lemvweno na lemvweto, muna muntu kabakula bidimbu biandi, ha? Kabakula mikayulu miandi, katuna ni nionga, ha? Baba ta kututubila malari, tinsa tiawu mpe tiena, ha? Beto tufweti nwanisa mpe, ha? Bimbevo bina, na ntita zo malari za yokela mu beko. Tabameno nguria, bama mu kimpeve. Bawu basa, beto mpe mbo twasa. Bu tasongela ti, kani beto tala ba mivu tabele bu ka tusira ba mivu ko. Tala ka banata bele bu ka tusira bo ko, bu tuka beto ni nge tuka landa. Ku tusiri kosi, ku tutukiri, ku tusiri mbuzu ni ku tuka ta kwenda, mu kwe dingi nge. Tata nguria tambula ka tu tambula. Bu ka tuzibula mielo miamiansoni. Ka mulemvo. Bo ka bu tukwizila keka. Ntontolo zizibukiri. Mvita zitomo lutala. Ntantu dikira dikira nani. Fulu ti ka bazolaka ko bantu basambilaka kwaku. Mele ta landa? Bu babweso bakusongela nge ko miyokelaka. Se ya kwa mpe tukwese. Tala ko zola tata Mpungu nga ntama kwa kangama. Yo kwa ti lumbu ti kwa kezi sambila ko siri wa bikula. Rame mpa ntele ti, oh. Me nzo bi nkanga kwaku. Ku baka kani tima ko me kani baka biabiansoni. Me ntele nsini sila. Ambe mbongi yena, bo balokaka bi baloka kwaku. Bakwizi bandamana, bi babandamana kwaku. Bakwizi laba, bi balaba kwaku. Bakwiza bunsungu, bi basa kwaku. Bakwizi bonga malongi ma kedika, bi babonga kwawu. Bakwizi nwanisa malongi mpe, bi banwanisa kwawu. Muna muntu na mfutandi. Beta lande? Muna muntu na mfutandi. Mbe batata basamaka. Amu nge wele luna na combat za boxe kusila bwa nkomi, ko nge kuna ngula boxeur ko. Ambe bwa nkomi zazingi nge pe ta kasi zebi kwi mpaka zibeni. Kâ nge kwa windilo kaka sila winda ko zo mpaka zi. Ambe windasana lufweti, windasana wo yoka lufuna na yandi weka, baka bazebi ti, banweni mpasi zibeni kuna. Round ya ntete, ya mizole, ya mitanu, combat, ya bakila, ngula champion yena. Nge ba champion telu. Bwa mia nkanda mia mpangi aku, nge mpe vutula mia nge, nge nungi ngula champion. Kuna ba tisambiri ko nsayi na nsayi kwa dia, dia, nge na le kwa kwe nweke, wo me ngula tisambiri. Kani, enda nwanisi mitantu mia mi kwe kabaka seke, luzingu lwa bantu, enda kakuri be mu mpasi, nge ni ngula tisambiri. Ni ma kwa na buzitu. Bungu wukakuri. Mba kulosela ti. Tala ti ngani kanda, kanga mena, etututu, etututu. Ni sakuna kwa kusakuna, nge mpe nkani zubuka mi kwe zubuka. Wuvukisi mbizi diki. Wuna. Wuvukisi mbizi yandi diki fwiri wele. Yandi ni ata kakulaka mbizi zani. Sa kena ntulula na ndukila kuna. Ale ni yandi loka nwana. Ka mu mpimpa ka nwana ka mwini. Ka luwiri. Mu mpimpa mia mikaka tu tala ya zebi winda. Tala tibiriki tia zebi nangu na pota. Mu mpimpa kwa kaka mu mwini. Mu mwini siri masumu. Kuluna ndozi. Bu nilongelaka bwawu ko, bu nibikulilaka bwawu ko. Muntu na muntu na ntangw'andi, muntu na muntu na kiandi dimbwe, nzengolo dibundu. Oh, yaya. Muntu na muntu na ntangw'andi, nzengolo, muntu na muntu na kiandi dimbwe. Bu nilongelaka bwawu ko. Bu nizonzelaka bwawu ko. Muntu na muntu na ntangw'andi. Muntu na muntu na kiandi dimbwe, nzengolo tata. Oh, mama. Muntu na muntu na ntangw'andi, nzengolo, muntu na muntu na kiandi dimbwe, nzengolo. Balongo, tukwamane? Ngeta. Tala zonza, tuzonza bungu nge ni tiyuvu, ka mbaka ngwiri ka tiyuvu, ko nsangu tulije ka ndangu. Ika bu haha, nia tukosekele munu, batata na bamama. Bala bakanta bakwe yende ka kantu, nsamba tunaka wuka. Tala ko kampe tia tiyuvu pe yigeno ka mbazi. Tala kana tukotele titini tiakaka, busi mpe ni mu diata. E bolo warekela kore torere. Kalumbwana nze, kalumbwana nze. Bolo warekela kore torere. Kalumbwana nze, kalumbwana nze. Sambileno Kongo, sambileno Kongo, sambileno Kongo. Sambileno, eh. Sambileno Kongo, sambileno Kongo, sambileno Kongo. Lwamana welekela kore torere. Kalumbwana nze, kalumbwana nze. Welekela kore torere. Kalumbwana nze, kalumbwana nze. Balongo bani sambileno, eh. Sambileno Kongo, sambileno Kongo, sambileno Kongo. Sambileno, eh. Sambileno Kongo, sambileno Kongo, sambileno Kongo. Lwamana welekela kore torere. Kalumbwana nze, kalumbwana nze. Kalumbwana nze, kalumbwana nze. Sambileno Kongo, sambileno Kongo, sambileno Kongo. Sambileno Kongo, sambileno Kongo, sambileno Kongo. Kalumbwana nze, kalumbwana nze. Balongo, tukubamane? Ngeta. Eka ntabanza, bitini tubele, bitini tuka kwenda, bonso mpe, busi ni mu mwendo kwe. Bonso tutele kuna bandu, lumbu tiangana tia mfumu Malanda, mu bitini bitini, Malongi ma kimpeve mpe wutudikiri kweto. Bungu tio salu tiandi bonso katanga wo ti mebe ni fwatika ko mu kululonga. Ka beto mi tutulina wana tubonga mpe. Tuna ni mpe ta wombisanga. Bwana nkuna busa ya bonga tuta kuna. Buna tabanza mbo kwizi ba titini mpe. Bonso yandi kasongele ti kopa diandi dia nsamba, kanweni silanga ni mwana ntulu bakirilu, mbo kuba titini mpe, titunwa kopa dieto dia nsamba. Mbo kuba mpe bo bene ti akani. Meno, dianga bu ndizi tala mfumu Malanda. Nsusu ya mbakala, kuna nzo, nabele mona yi, tia balaba yo kwa. Ntiri ya bwila ni yo ni pesa ku mfumu Malanda. Bu tuzaba mpe mbo kuba bantu mpe, baba na nsinga wo mpe bakanga zo mu nsinga tala muntu ti batula zo. Akani meno. Tio kwa ti nzololo sendele, kabu diziri nani? Mbo kuba mpe bantu mpe babwana makabu mawumu. Buna budelakane. Buna ntabanza, batata na bamama, tusileno lemvo. Ka bu eti ye malaki, tabi abaka nsakati. Ayi ka, biri tata Banzuzi mpe nga bu tuta zonza nga bu tubabansoni tuka mu zulu mazulu, kanzi abo tala koko. Koko ake nga tata Banzuzi mufu. Ka wenda ko ti ngonzi ngonzi, ka wenda ko ti ngonzi ngonzi. Mwana kwa kitakama, mwana kwa kitakwenda. Ka wenda ko ti ngonzi ngonzi, ka wenda ko ti ngonzi ngonzi. En avant, en avant, en avant, tutakwenda. Ka wenda ko ti ngonzi ngonzi, ka wenda ko ti ngonzi ngonzi. En avant, en avant, en avant, tutakwenda. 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 Kaka. Zonza kwa ntomono zaba. Ka tuzimbakana kati, mu ngwilu mu tule, na mayela, mayela tule. Zu ngwiri ya batele kati wakaka batele ti nsusu kasiri kanga kuna zokolo le ngomna kwa nzina kande kwa kule. Ni basila nge buti, hein? Bantu beko ba wayaka, bati tambila mbakila kume kabu bini nata, kabu ntinsa na koko, mbakiri, wolo mbolo baka matondo mamingi. Wo bakiri mpe matondo mamingi. Ni hana batêle ti dimbu basiri mbangu basiri ka wo. Ame kabu nti yirika basaka ti joyeux anniversaire. Nsaba ni bo katêle. Kwa luwiri, eh? Bungu batâ ti mu nzo kanga kuba kuba kanga nsaba kwa lema nekena mi, samu. Wo wa ntêle ka tu bantu kaba wiri ya. Kanga têle ti watêle. Mu nzo ti bangula, wata nkuma, bangula, ta bangula fwana nkuma nzo. Baka nkuma ka bazebi ya zo. Mene zabi ta kwa kwika mba kwika. Mu nzo ti, ta nkuma, bezabi, bangula mpe ngati batobo. Saba, mono tina nevo ka mbele kana luve. Ngo tete ka tufwatika ko mu kwe longi. Longa mpe tukwe, eh? Longi. Ni mansuka ma, ha? Bwana munga. Nkembo wa mamazi we, wa loselolo. Aka luka na ko simbakiri ya. Beno ko sa entourage te, tala beno kaka kofi fui. Eka, matondo, nkembo, kiese, mayangi, yena kabwa, eh? Ngeta. Kabu ntinsa na? Koko! Ntima wukabaka, eh? Ngeta. Tio ti yeni, nti siri ti meni na luzolo mu ntima. Wutambuli kuna pene na kaka kwe, eh? Bantu beko bana za enveloppe za millions. Ko basiri? Mtondo kana. Ngana kunga, ngana kunga. Ngeta. Bandombe tukomane. Ngeta. Kadi na kabu tutondele, mbangi za ntoto, mbangi za ma. Lendesa mama, tulendesa tata. Tambuli bundu dia bamputu, bundu dia bamputu kani nako. Tambuli bundu dia bamvwama, bundu dia bamvwama kani nako. Kani bundu dia mana moneka bumvwama. Luzolo lwa bantu lusinti bumvwama bwa. Bumputu mpe wamana bâ mu lubundu. Kondo kwa luzolo na tombana kwa bantu kusiri ti bumputu mpe bwa, ka bumputu. Ka bura ntantu wa nsi. Nwanisa kubina bale mu, nwanisa. Buna tabela na yaki, yaki. Tutondela tuyangana mu nkumbu a Tata, mu nkumbu a Mutulendo. Kusingase, mbangi za ntoto, mbangi za ma zulu, tafutu baka muyokele, bimu si kuma, twala, mu nkumbu a Tata, mu nkumbu a Mutulendo, mu nkumbu a Ngeta. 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 Kasukulu. Ngeta. Longo tukubamane. Ngeta. Ka titi tini tabanza, nukuma nsuka, nufokula tukafokola, mu yoka ku titini tia tuka. Oh, tutonda, tutondele.